Scandal siya. Si cool daw. Kumagay ha. Joke! Happy Valentine's Day! Hello! Thank you! Happy Valentine's Day! Sakay na. Dungan mag-open ha, pa sa bagong tamo ron. Happy Valentine's Day! Check ka! Ano kung nag-check ka? Hala, Happy Valentine's Day, Joke! Famous na. Sige, dungan mag-open! I do. Ayan na, ayan! Ayos na, ayos na! Dungan mo ha! Dungan mag-open, dungan mag-open. Ready? 1, 2... For special jud kayo na nakugihatag pa rin niyo. I do. 1, 2, 3, open! Open! Ah! Wala na may surprise, besh. Kasi gusto ninyo. Happy Valentine's Day, everyone! Mga pinalanggan ako, mga kuan. Uy, kita ragi.